Hello, mare kiching song, haino hai tini bo kisa swk entertainment khlai lainai chwng. Chini India ni Chinese apps rokno ban wngmani yagulo baksa baksa borok rokni reaction bahai wngwi tong. Tei bwrwi rokni bo reaction bahai wngwi tong, abono twi chwng khna lainai. Abo khe norok o video no paithak jora nai tongdi, tei channel no kwtal nai tong khe subscribe khaibo nadi. Hambai. Market o tabuk parlor bo bondo phu, hinkhai online parlor bo bondo. Hinkhe kwbangma bwrwi rok tabuk uana laijak je Beauty Plus apps bo ban wngwi thangjak. Are kiching sok kopal hamya la hamya no ani, Facebook bwrwi khoroksa manmani ani. Chinese apps Beauty Plus bondo wngwi thangmani yagulo last SMS se khaijak sio, DP o tongmani abo nwng da hwnwi. Tabuk le ang bono text khaikhe reply sa se rwliya. Tei dol rok bwrwi rok bo kwbangma uana laijak. Tangwi hinmale Beauty Plus apps ban wngwi thangmani yagulo market o makeup kit ni demand bo barijak. Tabuk le o borok rokni tamo wngnai sido, je borok rokni setting Beauty Plus bai se photo edit wngnai. Tei kaisa kok dol rok, ageo ani phone hilik khe tongmani, tabuk hinkhe helengsa wngwi thangkha. Tamoni hinmale 59 Chinese apps India ni ban wngwi thangmani yagulo ani phone ekkebare heleng wngwi thangkha. Hinkhe dol rok norokni bahai khe ma tong, norok bo tola o comment khai sagadi.